Kolibri lebah tercatat sebagai burung terkecil di dunia. Panjang saat dewasa hanya 5,7 cm dari paruh hingga ke ekor. Beratnya pun juga sangat ringan, yaitu 1,6 gram. Yang luar biasa dari burung ini adalah mereka dapat mengepakkan sayapnya dengan kecepatan 90 kepakan per detik. Meskipun ukurannya sangat kecil, jenis kolibri rufus mampu terbang sejauh 300 mil, atau sekitar 4.800 km. Makanan utama burung ini adalah nektar dan juga serangga kecil.